Dapada tayo nga anak ti Apo, tasikapin siya kanya manapalapyan, kakapsa tayo. Agkanta tayo, iri tayo, imbag kenayati Apo tayo, napudno na lintek iti amin na tao, kakapsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit Hintay pa ilagip. Iti nasanton amisa ti karkararag tayo. Ti Pagyaman, Daleo, ken Elizabeth Marcos. Kastamot ni Alex Marcos, ti special intention. Pagyaman ti Jimeno family, Lomboy family. Peristingkol de los Reyes, Dinoy Menisperos, Ninita, ken Maria Polanco, ken ti pamilyana, panay ti speedy recovery ni Rian, ni Lubimin, ni Locas, kastamot ti panikarkararag ti Kararwa da Eduardo Polanco, Luis, Karina, Josepina, Solomon, ken Rosalia Lumboy. Kakabsat ita nga aldaw, rambakan tayo, ti solemnidad ni Apo San Jose nga asawa ni Apo Santa Maria, inaklon na ti akam nga agbalin nga ama iti daytoy a pamilya. Dawaten tayo ti panangibabaet na tasapay ko mata mapudnuan tayo mat, makapudno tayo mat ti akam tayo iti pampamilya tayo, maibiyag tayo tinapudno a kina Kristiyano. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika ana ibaon tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Hintay daydayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag, naknakemta, ipunan nagdaka, itanong daka, pagrugpa bandaka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, kapuiti na indaklan, adayag mo, Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Apo Diyos na ilagitan namin, Diyos Ama, aman na kabalinamin, ket sika umia Jesu Kristo, o bugtong nga nating Diyos Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, sika amami
kasiyan na kami, sikamay ka, kadaging basbas ng tilubong, awate, kada ito'y arararaw mi, sito tugaw, iti makanlawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yan tangay siksika, o Apo, Jesu Cristo, tinasanwa. Siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyong Espiritu Santo, iti gloria di Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, intalek mo ken San Jose, dagiti mo na misteryo ti pannakaisalakan. Iti panangibaba et na aramidem kadi ati iglesyam, mapudnuan na nga aywanan, dagito'y metlaeng a misteryo, ket maitungpal na dagiti panggep mo, iti pannakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadwa surat ni libro. May kadwa a surat a libro ni Samuel. Kinuna ti Apo kinenaitan. Inka ibaga daytoy ken David nga adipen ko. Saan asika ti mangbangon iti templo apag naidak. Inton matay ka, ket maitipon ka kadagiti kapuunan, isaad kunto ti maysa kadagiti anak ko akas ari. Ket pabelgekto ti pagarian na. Isunto ti mangbangon iti templo, itultuloy kunto dagiti kapututan na itagturay akas ari. Siyakto ti agbalin nga mana, ket isunto ti anak ko. Addanto latta dagiti kapututam, ket pagpautek to iti pagarian. Dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Daytoy ti sao ti Apo. Addanto latta agturay a kapututan ni David. Uwapo kanayon to ngay kantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. Ipakamok to ti kinapudom iti amin a tiyempo. Taamok at ti ayat mo mataginayon iti agnanayon. Kinunam nakitulagak iti pinilik a tao. Isapatakin David nga adipen ko. Ipasdek konto dagiti kapututam nga gari iti agnanayon. Kunanan to, siyak, kunanan to kanyak, sikat ti Diyos ko, amang salaknib, ken mangisalakan kanyak. Tong palik to tin karik, kit pagdanayong konto, titulag ko ken kuana.
Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Inkariti Diyos kay ni Abraham, kin iti kapututan na atagikwaen nanto ti lubong. Na arami daytoy akari, san agaputan na tuldog ni Abraham iti linteg. Ludikit gapo ti namati, imbilang ti Diyos, analintig iti sangwanan na. Naibatay nga rod ti kari, iti pamati, tapno mapatalgedan ti kari akasagot ti Diyos, kadagiti amin nakapututan ni Abraham. Saan laeng ngagpaay daytoy akari kadagiti agtulnog iti linteg. No di pay kitdi kadagiti mamati akas iti pamati ni Abraham. Tani Abraham na espirituan nga matayo amin. Kasko natin na santuan asurat. Pinagbalin na ka nga amati ado a nasyon. Iti kasta nabilig ti kari iti imatang ti Dios a pinamati ni Abraham. Ti Diyos na magbungar kadagiti natay, ken mangpaadda kadagiti awan babaen panagsauna. Namati ni Abraham, ket mangnamnama uray, idi kasalaawan pag namnamaan na. Kisot gapo na, nagbalin nga amati adu a nasyon. Kaskunat din na santuan asurat, kasto ito ti kaadu ti kapututam. Daytoy ti gapuna ababain ti pamati ni Abraham, imbilang ti Diyos analentig iti sangwanan na. Ti sao ti Apo. Nga akong pag-ibilbilin mo. Adayda maitantan o tinagan mo, maitantan o tinagan mo. Ti apod ako makada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Ni Jacob ti ama ni Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ama awagan iti Kristo. Kastoy ti pakasaritaan ti panakayanat ni Kristo. Na itulag ni Maria nga inana amay asawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria ang masikugan babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di nakayat nga ibabain ni Maria, pinanggep na nga isina itinalimed. Ngem idi pampanunuten na daytoy, nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di ka agamak ang mangikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto ti maysa lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ti isalakan nanto dagiti tattao kadagiti basbasol da. Idi makariing ni Jose tinongpal na ti imbaga ti anghel ket inkasar na ni Maria. Ti ebanghelyo ti Apo. No adda pribilehyo ni Apo Santa Maria nga isuna nagbalin nga ina ti Dios, Immaculada Conception, Assumption, ken di perpetual virginity, at damot pribilehyo nga naited kin ni Apo San Jose. Anya daytoy nga pribilehyo ti mangitakder, mangaywan ti Kristo nga insikog ti Espiritu Santo sigon ti maibasa tayo. Kanuman pay naidumduma a pribilehyo kin ni Jose daytoy, gapon ta isuna ti mga klon ngamin no in their culture no haan nga aklonen ni Jose maibabain ni Maria di met no daytoy agsikog nga kasla ko kanya da mainayon nga kasla makikamalala ke mairaman nga mabato awang kumaan ni Apo Jesus kadi ni may Jose no naidya mo no naira na nga naitulag ta kanya da nga kada kultura nga daytoy maitulag nga may asawa. Kaya maitulag nga may asawa, ubing ani Maria ikumperam ken ni Jose, lakay ni Jose.
ngam na itulag ti kakabagyan naganak nga isod da tanton ti agasawa da isodan ton ti agasawa agabalayan tanto da itulag nga kultura da kadita na itulag ngam naamuan na mutten a masikog kanya ti kunana nasingpet nga rod ni Jose anya ti balak na ikasar na haan na nga ibabain ngam tong palen na ngam gapot a masikogan inuten nanto nga isina kita inyo aja singpet na niya haan na payla o haan na kayat nga ibabain uray pay amuna na iti kultura da kumaka na alas ta nagsikog nga rod nga haan na aramid nagsikog ni Maria kaan na payla kayat nga ibabain kayat na ikasar na payla ngam isina nanto metla ang kasi kasingpet niyo si haan na kayat nga ibabain ni Maria ngam napaltiingan latamet pribilehyo manen ata nagparang ti anghel ken kuana nga kunana aramid ti Espiritu Santo daytoy ikasar mo ang kamadanagan aramid ti Espiritu Santo tinungpal ni Jose nga napnuan puso ken ayat kada ito ti kalidad ni Jose nga maysa nga napintas nga tuladen anya dayjay umuna panagtudyo iti pagayatan ti Dios wen narigat nga aramidan dayjay ikasar mo ta mo nga anak ti anak ay sikog na ngam nalawlawagan idi imbaga ti impinaltiingan ti Dios iso nga di man na aglaban man ti pagayatan ti tao ken pagayatan ti Dios ngam gaputan na singpet asingpet a tao aw ay wis mo nga agbalin na kumamo nga nasingpet nagmayang kamamo nga tano awagan data nay nagsingpet apay nga awang awang kanyak dayta akin nasingpet nagmayat ko amon ibagada kada tayo nga nasingpet nya nga damo mga yatsa daytay talaga nga han na kariga han na pulos ka baelan ti agsingpet ikarkarigatan ti ngaro ti agbiag anatudyo na singpet kani Jose na singpet iso a pinili ti Dios ken nagmayat ko mamon ibagada na singpet kada aglaban man ang kani Jose ti pagayatan ti tao ken pagayatan ti Dios ngam ad-adda sinurot na di pagayatan ti Dios anya dayjay ni Jose gaputi kinasingpet na nayon nanti kinapakumbaba nga to sumurot lata iti pagayatan ti Dios awampay nanggag tayo nga balikas ni San Jose iti kasuratan ti di kadagiti kasuratan tayo awampay nanggag tayo balikas na ada nabasa yon nga imbaga ni Jose iti Biblia awan nasingpet ngamin apay ti sumanao hanga nasingpet apay natumarabitab ka hanggang nasingputan. Hanga gununi ni Jose, hanga naguni Apolos, ngam natal na. Kaya makita mo na dito nataknang nga tao, nga hangag tagtagari. Daduma ka kabaliktaran na tayo mat, sumanao ka nga may ibagbagam tuno ka nakaisa o nga rod tinakapasaktam. Tikabsa mo nga amo mga ifilfilter di ibagbagam, ay sos. Awanin, maawan di talikdakan niya mo. Kani Jose, nataknang natal na nasingpet anya ti napintas nga aramid ni Jose nga nakapintas nga tuladen kinadwana tinaraken na gaputa haan lang nga dijay human anya na ganyan haan lang nga di blood relation da no di dijay panagtungpal na iti Dios dijay iti napudno nga panagtungpal na iti Dios nagmayat nga denggan ko mga amin nga aramid tayo ka tungpal kini Apo Dios nagmayat ko mga iba amin nga ibagbaga tayo ka agtungtungpal tay laeng ken Apo Dios nagmayat ko mga sursurutan tayo nga ibaga nga agtungtungpalak laeng ken Apo Dios tanod dumaka dati decision tayo nga bagi tayo tanod dumaka dati aramid tayo nga ipagarup tayo may mayat nga di plano na kada tayo dati daddo mga di kayat tayo ti masurot nga against mo iti pagayatan ni Apo Dios isu nga nagmayat mo daytoy imagine pa idi already seminarista akpay laeng kala ko imagine pa laeng tada ag-reflect ka nga rod dagiti readings dagiti Biblia anya nga tamo no ni Jose ti tatang ko karpintero ang ata kasi adda pa di jay reflection mi idi nga sumrek ka ijay gospel kasya kani Apo Jesus kas lakadwak ni Apo Jesus kay ayam ni Apo San Jose agkat katam nasalugsugan ko mamuti iman ni ko ta siyempre makibiyang ka nga ti sangkap ni Maria apan nabudbudbudan kas lang tay typical ni ay amana ka ni ay Jose ko maka nakasingsingpet hanga agununi ngem nakagaggaget at trabaho pa ila aging gana nga ayabandan tuman nga manganen kas typical nga amangay nga
Nga agon uning naggagat. Iso kung nagkanya nga tamo no iso ti tatang ko kum ang ko mga Andres. Ha mga mapasamak ngam di imagination mo ngay nga sumrek ka kung maija ebanghelyo anya nga tanga kataknen nga lakay. Anya nga tanga katanang nga lakay. Dahil di amang ko natanang. Natanang met. Natakneng. Nga mga agunget. Ang agunget ngam sanot. Ang agun uni lumabas latan. Pusit. Kanan sa mga kabutang media. Kabutang ken ustumot di aramidan na. Taapaya panam ada jangan kasla ko madaya imaginem ko mga kabalay mo ko ni tatang mo ko ni apusan mo sa anya nga tamot ti anya ko mga galad ti dimakkelan no isuna nang taraken. Siyempre dagi jada do makin ni Apo Isus kasmay sa nga ubing akadi galad ako maala iti amakin inahan. Ada iso nga da subsoberbiada na di tao. Mabalin ang naala na magken ni amakin ni inana. Nadaululbod na di tao. Siyempre naala na anti pamilya na. Kani Apo Isus ako kasmay sa nga ubing ka tinaraken na. Haan lang aga po ta Diyos di disiplina na naala na Kinagmayat nga taa. Isumot ti kwa tayo nga kunatay latamot ako mabalinmot nga ni Apo San Jose ako no kabsat tayo ni Apo Isus mabalin tayo mga ibilang nga mga pagtuladan iso garod ti pagtuladan dagiti amma. Iso garod nga holy family modelo ti pamilya. Kay sumot ati pagtuladan ko mati ama anya dayjay ataknang responsable inted na tibiyag na indaton na kini Apo Dios tibiyag na para iti pamilya na kinasaya at launay met ang tuladen nang runa dagiti lalaki dagiti amma kina tatatapyasta na nadawaten tayo mati panangibabaet na namnamaen tayo wan makikadkadwan akin ni Apo Jesus iti rupan-rupa makikadkadwan ay ti Dios iti rupan-rupa. So garod nga Santon, San Jose, napudnuan na ti aramid na kinamayat ang dawaton tayo panangibabaet na tamapudnuan tayo met ti mangsurot ti pagayatan ti Dios agbalin tayo nga nasingpet ti imatang ti Dios agbalin tayo met na makaayo iti imatang ti Dios. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios ama man nakabalin amin anam marsway ti langit ken daga ken kadagiti amin na makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu-Cristo bugbog tong anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypay so a Dios sa nagtao diti napaypay so a Dios naianak saan a naparswa Dios sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, immuli sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Ito manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia may maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Nam ay kenrigat namin ko umay ku itaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo iti daytoy ang isa pagyaman
Apoy awak minanumo adato, sapay kumatanda ka ikarian, nga umawat ibagi kendarang. Bunga ti banno ken linget mi, idaton mi tatad anak nuan sudi. Amin naraksak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga ako mi. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy awak Ano mo adaton, sapay kumatadda ka ikarian, nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet abagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na. Apo ipaay mo ani San Jose, nakapudno ti panagserbi na iti bugbugtong nga anak mo, nga impas ngay ni nainggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadi, ta makapudno kam tumet ti panagserbi mi iti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudnoon ay amay kari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon na Diyos. Kat idaydayaw da ka, ibunan nagdaka ken itantanok da ka, iti daytoy a piyesta. Ninainggasatan, ninagasat a San Jose. Iso tay nasingpet a lalaki nga inted mo nga asawa ti Birhen nga ina ti Dios. Iso tay mapagtalkan ken manakem nga adipen nga insaad mo a pangulo ti pamilyam. Tapno kaspan nakaamana, aywanan na ti bugbugtong nga anak mo, at immao babaen ti aramid ti Espiritu Santo, nga iso metlaeng ni Apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da mangitantan-ok ken ka, iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma, nga itimpuyog mi met tinakurapay atimag mi kat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken dadan apnuda, iti pagkaydaydayawan. Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, hosana iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten bingarod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi ang Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso may iyawat to amay paay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Kabayan ti krus mo kininka panagungar, Innakam insalakan sika ananugbot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem tayak na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw itoy, ti kanenmi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ngo manugot ti sulisok, isalakan nakamket ti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Ako kuam tituray. Di pa nakabalingkin dayaw, tagangayon dito observo. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pammati ti iglesia. Ket kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa mga ikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat, kadagiti basbasul ti lubong, itdem kadakam ti kat.
Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak nganti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararo. Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naedga. Ikutan to'y biyak ko king kararwa. Tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadua po, harabae malalay ko'y Takmuag serbiya ka si pupuno, naging gatungpal to'y biyak ko. Tati ayat mo, isuwa po tibiyag ko. Eti asi, isuwa po tikiret ko. Eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Katurong kinapudno. Katiyayat mo, isuwa po tibiyag ko. Eti asim, isuwa po tikiret ko. Eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Katurong kinapudno. Kumararag tayo. Apo iti daytoy a piyesta ni nagasat a San Jose, pinakan na kami iti pamilyam iti nasantuan na tinapay a naggapo iti altar mo. Ipaay mo kada kaasi, tasalakniban na kam adi agresat, ket taginayunem, dagiti nalpas mon nga imparabor kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Let us welcome our pilgrims from Benguet. Na kayo day taapo, ay taga Bugyas, naladaw damat, welcome latta dito yung Sibilya apo, agkakapita ito, no? Naladaw naladaw da apo. Nag-message saktat tay, di nagki-contact tay, sakbay kang mangrugit, orayon da kayo kumangam, jak amu, awan siguro, signal tatay. Welcome latta apo niya, welcome to Our Lady of Guadalupe Paris. Ti apo at da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag abigat tayo amin, Apo. Sea napili esposo tina, di ninyo Jesus sa tinatagibina. Amin na makita kasta mangiwawa, esposo ni Maria, kumamangakin ka.
Esposo ni Maria, kumamangaken ka. Sikati taglimi, sikati kamangni, sikat na nagibini ninyo ngari. Sikakat itati kiret kentalged mi, Esposo ni Maria, ay wanan na kami. Esposo ni Maria, ay wanan na kami.